ס'איז געווען א איד אין בני ברק, יבדל לחיים, א שכן אין בני ברק האט געהייסן ר' חיים שמעון אסתרזון, א גרויסע תלמיד חכם, חיים שמעון אסתרזון, ער איז געווען ביים ביאלער רבי'ן זכרונו לברכה, איז ער געווען, ער איז געווען, ער האט אים אוועקגעשטעלט צו פירן די בחורים, די אינגעלייט, ער האט געפירט, ער דערציילט אמאל א אינטערעסאנטע מעשה, ער זאגט אז ער איז געווען, ס'איז געווען מיט 35 יאר צוריק, ער פלעגט דער ביאלער זכרונו לברכה, איז ארויסגעפארן שטענדיג אלע יאר בין הזמנים מיט די בחורים, א קעמפ, ער האט זיי געזאגט שיעורים יעדן טאג, די ביאלער זכרונו לברכה זאגט שיעורים, ש. רבי חיים שמעון האט געטון מיט די בחורים, האט געארבעט מיט זיי, א משפיע, זאגט ער, ס'איז געווען עפעס א יאר, פאר 35 יאר, האט ער גענומען קיין זכרון יעקב, אין זכרון יעקב דעמאלטס איז נישט געווען אזוי באזעצט מיט שומרי תורה ומצוות, נישט געווען אזויפיל שומרי, נישט געווען אזויפיל שומרי תורה ומצוות, און ממילא א מקווה איז נישט געווען אויכעט, אז מ'האט געוואלט גיין, די וואס האבן געוואלט גיין מקווה יעדן טאג צו ערב שבת, האט מען געדארפט פארן אין קוואל, אין א קוואל וואס האט מכשיר געווען אלס מקווה דארטן, א קוואל, און בקיצור האט מען געדארפט פארן, פארן, אריינפארן אין קוואל, זאגט ער זענען אריינגעפארן אין קוואל ערב שבת, מען האט געדארפט דארטן א מקווה, זאגט ער ס'איז געווען א אוטובוס, א באס, וואס איז געקומען נעמען די גאנצן עולם אין קוואל, עס איז א כברת דרך געווען, ס'איז געווען א וועג ביז צום קוואל. מען דארף פארן, האט ער האט מען באשטעלט א באס, ס'איז געקומען דער באס וואס זי דארף נעמען דעם גאנצן עולם אין קוואל אריין, איז איז דער רבי חיים שמעון דערציילט ער איז געווען דעמאלטס פארנומען מיט עפעס א בחור וואס איז געווען זייער פארקנאקט אין זיך, פארמאכט אין זיך, פארמאכט און פארמאכט, און וויפיל ער האט אים געפריווט צו עפענען ס'איז נישט געגאנגען, פונקט ווען די באס איז געקומען נעמען דעם גאנצן עולם צום קוואל, צום מקווה, איז ער איז דעמאלטס געווען פארנומען מיט דעם בחור און דער בחור האט זיך דעמאלטס געעפנט פאר אים, האט זיך פונקט דעמאלטס געעפנט פאר אים, האט ער אינזין געהאט א שאד א שעת הכושר, אזא שעת הכושר וואס דער בחור האט זיך יעצט געעפנט, האט ער געזאגט פארן עולם זאלן אלע פארן, ער האט זיך שוין באלד עצה געבן, אז ער האט זיך יעצט געעפנט קען ער ראטעווען דורות, שוין האט ער האט זיך צועפנט, אזוי האט ער גערעדט מיט אים צוויי שעה, נאך צוויי שעה, ס'איז געווארן שוין א שעה פארן זמן, ער דארף יעצט א מקווה, ס'איז נישטא קיין באס איז נישטא, נו וואס טוט מען? האט ער געזאגט ער האט געזען אויפן לוח מודעות האט ער געזען ס'איז דא אפאר טעלעפאן נומער טעלעפאנען פון אינגעלייטלעך וואס פאר פרנסה מאכן זיי דרייוון זיי פאר פרנסה האט ער געקלינגען דעם ערשטן number אפשר קענסטו מיר קומען נעמען אין קוואל אין מקווה זאגט ער ביסט נארמאל יעצט פאר שבת איך קען נישט יעצט שוין שוין שפעט געקלינגען די צווייטע number זאגט ער אויך ס'איז פאר שבת איך קען נישט יעצט איידער ער געגאנגען קלינגען דעם דריטן number זאגט ער ער האט אויפגעהויבן די אויגן אין הימל אריין זאגט ער רבונו של עולם איך וויל גיין אין מקווה האב רחמנות שיק מיר עפעס א driver. און אזוי תוך כדי גיט ער א קלינג צום דריטן, און צום דריטן, און דער דריטער הייבט אים אויף א בת קול, עפעס א אידענע, א אידענע, און ער זאגט איך וויל פארן אין מקווה צו ס'איז, און גלייך גיט זי איבער פאר איר מאן דעם טעלעפאן, און דער מאן האט אים געזאגט יא, וואו ביסטו, איך קום דיר נעמען גלייך אין קוואל, איך קום דיר נעמען אין מקווה, שוין. ער איז געקומען נעמען, זאגט ער פאר ר' חיים שמעון אזוי אויפן וועג, דו ווייסט פארוואס איך בין דיר געקומען נעמען יעצט אין מקווה? זאגט ער אוודאי ווייס איך, ווייל דו דארפסט פרנסה, ווייל איך צאל דיר געלט. ניין, פאר פרנסה ארבעט מען נישט יעצט, ס'איז שוין שפעט צום זמן, ס'איז שוין שפעט צום זמן. נו פארוואס ביסטו געקומען? פרעגט אים חיים שמעון. איך וועל דיר זאגן פארוואס. דו ווייסט אז פון ירושלים קיין זכרון יעקב איז דא איין באס, פון ירושלים קיין זכרון יעקב איז דא איין באס פרייטאג 12 אזייגער, און ס'געדויערט די באס קיין זכרון יעקב דריי שעה, דריי שעה געדויערט די וועג, איין באס איז דא. שוין, איך שטיי היינט, זאגט ער פאר חיים שמעונ'ען, היינט שטיי איך 12 אזייגער ערב שבת, 12 אזייגער, מיט מיין אינגל פון פינף יאר. איך שטיי דא ביי דעם באס אין ירושלים, און איך ווארט זאל קומען, ביז ס'איז אנגעקומען די באס, איז אנגעקומען אנגעפאקט, און ער זאגט ניין ניין דו גייסט נישט ארויף ביידע, אדער דו אדער די אינגל. זאגט ער וואס אדער דו אדער די אינגל, וועמען איך איבערלאזן דא שבת, וואס וועמען איבערלאזן אליין א אינגל, וואס? איך האב זיך ארויפגעשטופט מיטן אינגל, האט זיך דער driver אויפגעהויבן, ניין ניין גייטס אראפ, האט מיך אראפגעווארפן, ארויסגעווארפן מיך מיטן אינגל, און ער איז אנטלאפן. איך שטיי און איך טראכט, רבונו של עולם ווי גיי איך דא זיין שבת? איך האב נישט איין באקאנטער דא אין ירושלים, איך האב נישט איין קרוב אין ירושלים, איך האב נישט איין באקאנטער אין ירושלים, און ווער מיין שטוב איז דא זיצן אליין אין זכרון יעקב, דארטן זיצן אליין, וואס טו איך דא? איך האב זיך שוין געזען אזוי אין די אויגן מיינע, איך האב זיך שוין געזען איך גיי שלאפן ביינאכט אין זכרון משה אויף די באנק, איך אויף איין באנק מיין אינגל אויפן צווייטן באנק, איך בין אזוי פארציטערט צוחישט, און אזוי פארציטערטערהייט, פלוצלינג וועקט מיר אויף מיין רעבעצן פונעם חלום, און זי זאגט מיר איינער דארף וויכטיג א driver, איר פארשטייט דאס איז אלץ געווען א חלום. איז אלעס געווען א חלום, איך גיב זיך א כאפ, זי וועקט מיר אויף פון חלום, אז איינער איינער דארף וויכטיג א driver, האב איך זיך געפילט, יעצט האב איך געפילט אויף מיינע ביינער וואס הייסט דאס איינער דארף א driver ערב שבת, בין איך פאר בין איך זיי געלאפן גלייך נעמען. זאגט רבי חיים שמעון וואס הייסט דאס אמונה אז דער רבונו של עולם פירט אלעס וואס דער מענטש דארף, וועט אפילו יענעם אריין אין חלום אריין אריינזעצן א חלום אז ער זאל נעמען יענעם ווייל ער וויל גיין יעצט אין מקווה, איר פארשטייט? דאס טייטש לעבן מיטן אייבערשטן, לעבן לעבן מיטן אייבערשטן, מען קען נישט חלומ'ן, בהקיץ אוודאי, דער רבונו של עולם דרייט אלעס, רבות מחשבות בלב איש, אלע מחשבות עצת השם יתקון.